Alabando al Señor. La alabanza número 118, Viste tú. Número 118. Que tú, cuando en la cruz murió, viste tú, cuando en la cruz murió. Oh, hay veces que al pensar tiemblo, tiemblo, tiemblo. Viste tú cuando en la cruz. Viste tú cuando expiró allí. Viste tú cuando expiró allí. Oh, hay veces que al pensarlo tiemblo, tiemblo, tiemblo. Viste tú cuando expiró allí. Viste tú cuando enterrado fue. Viste tú cuando enterrado fue. Oh, hay veces que al pensarlo tiemblo, tiemblo, tiemblo. Viste tú cuando enterrado fue. Viste tú, viste tú cuando él resucitó. Oh, hay veces que al pensarlo tiemblo, tiemblo, tiemblo. Viste tú. Sigamos alabando, hermanos. La alabanza número 183. La alabanza número 183. La alabanza número 183, Gracia admirable. bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin las logré pasar. La gracia me libró de perdición y hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del podremos cantar. Por tierras del Señor. Amén. Nuevamente, buenos días, hermanos, hermanas. Sigamos alabando al Señor. La alabanza número 203. Alguien está a mi puerta. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Hola. Hermanos, hermanas, buenos días. Esta mañana también, por la gracia de Dios, estamos reunidos de forma presencial. ¿Qué les parece, hermanos? ¿Están contentos? Mucho tiempo hemos esperado reunirnos, pero hoy, esta mañana, Dios nos permite. Y para continuar, vamos a orar, hermanos. Inclinen su rostro y yo voy a orar. Padre, esta mañana también estamos muy agradecidos a ti, Señor. Como Dios también nos guardó todo este tiempo, guardó las iglesias, los hermanos, por medio de su palabra. Y también te agradecemos, Señor, por tu siervo, Pastor Ock Soo Park, que nos compartió sin descansar, de muchas maneras, por medio de los seminarios, CLFs, tanto a los pastores, a los hermanos, a los nuevos. Muchas personas, Señor, han escuchado este evangelio, Padre. Por eso, una vez más, te glorificamos. También la familia ha recibido la salvación. Aparentemente, cada situación parece malo, pero es una bendición para que nuestros corazones se acerquen a Dios, se vuelvan a Dios, puedan creer la palabra, Señor. Gracias, Padre. Hoy también nos permites culto especial con su siervo, Pastor Andrés, en este lugar usted ha preparado. Oramos para que todos los hermanos también puedan participar, recibir la palabra, Señor. Padre, esta mañana también usted tiene preparado un alimento para nuestro corazón. Por favor, Señor, abre también el entendimiento y nuestro corazón para recibir la palabra, Señor. Gracias. Así esta mañana oramos todo esto en el nombre de tu Hijo Jesucristo. Amén. Una alabanza más y luego vamos a invitar al diácono Esbón. Él va a orar para este culto. Una alabanza más, por favor. La alabanza número 468, Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, cantaré lo que él ha hecho. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confío resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en días, hermanos. Vamos a esta mañana. Dios Padre, en esta mañana le damos las gracias, Señor, una vez más, primeramente por permitirnos la vida, Señor, a cada uno de nosotros. También, Señor, agradecerle por el día de ayer también, Señor, usted permitió, Señor, la boda de hermano Raúl, Señor. Y también usted permitió, Señor, la visita de su siervo, pastor Andrés, Señor. Y también algunos hermanos, Señor, que vinieron a alabar su nombre, Señor. Y estamos muy agradecidos, Señor, te permitió el día de ayer un tiempo muy hermoso también, Señor, como por medio de los hermanos, Padre. También, Señor, en este día usted asimismo, Señor, nos permite otro tiempo, Señor, más importante, Señor, el cual es su palabra, Señor, el alimento para nuestro espíritu, Padre. Le agradecemos, Señor, porque usted de mucho tiempo nos permite también poder nuevamente estar reunidos, Señor, como presencialmente, Señor. Y, Señor, le pedimos, Señor, este tiempo usted pueda trabajar, Señor, por medio de su palabra, Señor, en cada corazón. Le agradecemos, Padre, por este día, Señor. Usted bendiga a su siervo, quien nos estará transmitiendo el corazón de Dios por medio de su palabra, Señor. Y también, Señor, usted bendiga, Señor, a todos los hermanos que en esta hora también están escuchando, Señor, su palabra, Señor. Usted, Señor, pueda trabajar, usted pueda entrar, Señor, con esa palabra en el corazón de cada hermano, Señor. Muchas gracias, Padre. En esta mañana usted permítanos un buen tiempo para poder escuchar su palabra. Usted permítanos un corazón abierto, Señor, delante de Dios. Le agradecemos, Padre, así todo esto en esta mañana le pedimos orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Bien, gracias. Hermanos, es una gracia estar hoy también, participar del culto. Y esperamos que también los hermanos puedan llegar. ¿Invitaron? ¿O ustedes solito nomás se vinieron? Siempre cada domingo, cada culto, invite, ¿verdad? Un vecino, un familiar, pagando su pasaje, hasta pagando su almuerzo. Entonces, ellos también van a recibir la salvación. ¿Verdad? ¿No es así, hermanos? Vamos a avanzar. También estamos muy felices, agradecidos por la palabra que escucharemos y de parte de también Canto Esperanza del grupo de La Paz, de la Iglesia de La Paz, también están presentes. Ellos también nos estarán deleitando. Antes tenemos la hora de testimonio. Van a testificar. Ayer vimos, ya participamos, ayer se casó nuestro hermano Raúl, nuestra hermana Norma. Matrimonio nuevo. Amén. Primeramente vamos a invitar a una hermana, hermana Carmen, y luego al matrimonio de hermano Raúl. Sí, buenos días, hermanos y hermanas. Me siento muy agradecida, ¿no? Luego de muchos meses estamos en un culto especial, ¿no? Y con la visita del siervo de Dios. Y realmente, ¿no? Todo este tiempo de pandemia ha habido muchas dificultades, ¿no? Dentro de mi familia. Y creo que en muchos, ¿no? Pero yo puedo ver, ¿no? Una cosa es vivir las dificultades sin Dios, ¿no? Sin la palabra. Y otro es experimentando, ¿no? La ayuda de Dios en nuestra vida. Como ustedes saben, ¿no? Toda mi familia pasó el COVID y era un tiempo muy difícil, ¿no? Yo quería decir: "Evangelista, por favor, quíteme todos los cargos", así, "no quiero saber nada", así, porque hay que atender, ¿no? A mi papá, a mi mamá, a mis hermanos, ¿no? Y así era mi pensamiento, ¿no? Pero un día Pastor Lee Min Chuk compartió, ¿no? Primero ustedes enfóquense en la palabra. Primero enfóquense en recibir el corazón del siervo. Entonces Dios todas las cosas hará así. Y en mi corazón no quería aceptar esa palabra, ¿no? Pero es la voz de Dios, ¿no? La voz del siervo. Entonces no le dije nada, evangelista, ¿no? Quíteme, deme vacación, así no. Y sino que seguí avanzando, ¿no? Y yo veía, ¿no? Cómo Dios me permitía, ¿no? Aunque muchas personas, ¿no? Gastaron mucho dinero por la enfermedad. Y Dios sabía, ¿no? Que mi familia no contaba, ¿no? Con el dinero. En la casa, así recuperaron, ¿no? Mis padres, mis hermanos. Yo también, ¿no? Y Dios nos permitió, ¿no? Un buen tiempo. Este último también, ¿no? Mi madre utiliza marcapaso ya hace 20 años y se agotó, ¿no? Se agotó totalmente el marcapaso y estaba viviendo, ¿no? Como por sí misma. Entonces era muy peligroso, ¿no? Cualquier momento podía dejar de existir. Yo pensaba mucho, ¿no? ¿Por qué Dios permite justo ahora? Si ahora no hay dinero, tampoco no hay manera, ¿sí? Y también ya es Navidad, como el tiempo de ganar más dinero, ¿no? Y así era mi pensamiento, ¿no? Y también iniciamos las conferencias, ¿no? Para predicar el evangelio en las cárceles. Ahora no hay tiempo, así pensaba, ¿no? Tampoco hay dinero. Pero así compartiendo con los siervos me decían, todas las cosas nos ayudan a bien, así. No, en mi corazón no quiero aceptar, ¿no? Sí, una situación buena es para bien, pero una situación mala, no. Pero la Biblia dice, ¿no? Todas las cosas nos ayudan a bien. Entonces, con esa paz, con esa palabra en mi corazón, yo podía avanzar, ¿no? Y realmente yo podía ver, ¿no? Cómo Dios permitió el dinero, cómo Dios permitió, ¿no? Que mi madre recupere su salud. Realmente era muy costoso, ¿no? Casi 6000 dólares la operación. Pero nosotros conseguimos, ¿no? Descuento de 50%, 3000 dólares. Y yo le decía a mi mamá, ¿no? Mira cómo Dios te ama, así. Y ella decía, de verdad, así. Ella recibió la salvación, ¿no? Por eso cuando ella entra a cirugía, en mi corazón no hay tristeza, ¿no? Ella va a morir, se va a ir al infierno, ¿no? Sino que hay paz en mi corazón. Y yo creo que eso es lo más importante, ¿no? Que las personas reciban la salvación, ¿no? Yo este tiempo veía, ¿no? El trabajo de Dios así. Muchas veces yo decidía, como, ahora voy a perder, así, como parece que voy a perder, como haciendo el trabajo de la iglesia, no trabajando un día, ¿no? Parece que voy a perder, pero de verdad, hermanos, Dios me daba más ganancia cuando yo no trabajaba, ¿no? Clientes se comunicaban conmigo, yo no hacía nada, ¿no? Solamente llamaba, "¿Puedes hacer esta entrega? ¿Puedes hacer este trabajo?". Y Dios me permitía, ¿no? Más de lo que yo puedo ganar por mí misma, ¿sí? Por eso, pastor siempre compartió, ¿no? Como, no solamente Dios les va a bendecir en el cielo, Dios también les va a bendecir en la tierra, ¿sí? ¿Por qué ustedes desconfían de Dios así? Y yo podía ver, ¿no? Eso, este tiempo. Servir a Dios no es perder, servir a Dios no es como una pérdida de tiempo, ¿no? Porque se recibe la paz y la alegría en el corazón y estoy muy agradecida, ¿no? Todo este tiempo que Dios me salvó, ¿no? Hace más de 10 años. Y yo he visto el trabajo de Dios, ¿no? Durante toda la vida, a través de los siervos, a través de su iglesia. Eso quería agradecer, hermanos. Muchas gracias. Muchas gracias por su testimonio. Sí, nosotros, hermanos, una cosa tenemos que saber. Nosotros hemos creído en un Dios vivo, en un Dios que trabajó en la vida de Abraham, en la vida de Isaac, Jacob, como Dios trabajó en la vida de Pastor Oxo Park, de la misma manera también Dios va a trabajar en nuestras vidas. Amén, hermanos. En este tiempo también necesitamos mucha confianza en Dios. ¿Cómo puede llegar esa confianza? Por medio de oír la palabra y creer su palabra, hermanos. Vamos a continuar. Tenemos otro testimonio. Ahora sí, vamos a invitar al matrimonio de hermano Raúl. Ellos quieren agradecer también. Poquito ellos van a expresar su agradecimiento. Adelante. Uno por uno vamos a hablar, ¿no es cierto? ¿Aquí nos paramos? Sí. Quiero leer un versículo, quiero leer yo. ¿Sí? Ukaratu nanakaxa, sapa kuti jupaxa ñapuni jupaxa wawa jan wawanïkaspanti. Ukat nayax wali llakt'ata jikxatasiyäta. Ukat aka pastor Daniel jupaw aka arunakxa arxayaninxa, jan axsarampi nayaw yanapäma sasa arunakapan parlan. Ukaw chuymaxana irnaqawayi. Ukat nayaxa wali llakt'atawa sarnaqaskayäta. Ukat nayaxa, ukat naya khaysa gobierno uksa tuqiru nayaxa, uksa khaysa gobierno tuqiru uksanakampinaxa sarnaqarakta aka pandemia urunakamisiñataki. Ukata, ukxa nanakarux aceptapxi tuqi sapür sarnaqañataki. Ukatpinaxa amuytx kunjams Dios Tataxa irnaqawayi. Yaqhipanakaruxa janiw sapxipï, ukat nayaruxa ya sas. Ukatpi autorux ratuki kulkatawayt uka papelampi, ukat ukhamapi nanakaxa sarnaqapxayätxa. Dios Tataru yuspagarakikiyätxa. Ukatxa kunawsatixa jupaxa ña yuri chhaqtayañapan, wawa chhaqañapan ukaxa, ratukipinax ukaruxa sararakiyätxa. Ukatpi sapürunjamaw Dios Tataxa irnaqaski jakawixan. Kunawsatixa aka último ecografía apsasxi ukaxa. Ukatpi aka qullirixa sipi, sapxitupi, walikiskaniw, janiw jupaxa kunasipaskaniti sasaw sapxarakit. Ukat nayaxa tranquiloki jikxatasxarakiyät ukat, ¿no ve? Ukat naya nä pachpakipï uksarakität. Walikixani ukatpi phisqurpasxi ukxata, ukat jan waliru purxaraki, ¿no? Ukat wasitat qullañ utarux apxarakiyät. Mä pachaw pasxän janiw misunkänti. Ukat nayaxa ukxapi amtastxa. Uka evangelista Rubén jupapi sapxitu. Nayar awist'apxita, kunaspa sapxäta nayar sapxita sasaw säna. Ukatpi nayax jawst'arakiyätxa, akhamaw pasit sasa. Ukat evangelista Rubén jupaxa, jupax säntu, jan jumaxa llakisimti. Taqi kunaw sum mistsuskani sarakisi. Ukat nayax suyt'arakiyätpi. Akham luram, akham luram sistaniw sasa ukham. Jumaxa jan llakisimti, taqi kunaw sumak mistsuskani sapï sarakitux. Jan ukampi, jan ukat nayax mamaxarupi jawst'arakiyät. Mamitaxaru jawst'arakiyät, mamitaxaru sarakiyätpi, akhamanaka pasaskitu sasa. Ukat mamaxax situpi. jan llakisïmti, akhamanakax pasapuniw sasa sarakit jupax. Ukat misunxa, ukat situ, uka wawaxa purak manqhinxa janiw walt'kiti sasapi qullirinakax sarakitu. Ukata nanakaxa operasiñaru mandañapaka sasapis. Ukatpi nax sarakta, ukat nax wali llakt'ata ukhan jikxatasiyäta. Ukat mistsunxa sasaxa, sapakipi mistsunix. Ukatpi qullirinakar siktarakta. Y kunjamaskis wawax sas, ukaxa, ukat amparapar apt'atapi mistsunkarakitayna. Ukatpi wali k'uchina ukat jikxatasta. Ukatpi wawax ukan jachatatxaraki. Ukatpi janiw naxa, ukatpi ukan jikxatasaxa, ukatpi Dios Tataru wali Dios pagar. Ukatpi akan saraki, jan axsaramti nayaw yanapaskäma sipi. Uka pachparakipi, aka casarasiñatakix uka pachparakipi pasaskarakix nanakatakix. Aka amtasaki nayaxa sarantaskaraki. Sapa kutiw nar mistsuna. Ukat diáconorux ukhamarakiw jawst'arakiyät, ukhamat nanakaxa juntachasiñataki. Ukatpi nanakax sapxät, aka casarasiñamaxa, celular tuqitakiniw sapxi. Nayax amuyayätpi. Kun kamsitanis familianakaxa, jilanakaxax sas. Kamsitanis uka, este, nakaxa, aka familianakapa esposaxan, jupanakaxa janipi hermanakakärakiti. Ukatpi nayax iglesian casarasixsti, mamitaxax sarakiti. Janiw jumaxa bautizatäktati, bautizasiñamaw sapxi si. Kunatsan católicot casarasipxasman sapxi. Ukatpi nayaxa, nanakaxa iglesian casarasiñ munat, ukham nanakaxa amtxapta sapxi saraki. Janiw importantekiti bautismoxa sarakipi naxa saraki. Uka salvación katuqañama ukampixa waliki sasapi saraki nayaxa explicarakiyät mamaxar. Mamaxax saskaki, kunakasti iglesias ukax sasapi situ. Ukhampi nanakaxa mä choque utjäna, familianakaxampi, ukham. Mamaxax ukhamampi mamitaxax nayaruxa sarakituxa. Ukham, kunayman jan walt'äwinakaw purinirakïna, arxayapxarakitu uksata, aksata, ukham. Kunawsatixa sartxa nayaxa, naya invit'iripi sartxa jilanakaxaru. Ukatpi sapxarakituxa. Janiw kuna grupos kunasa jutkaniti, sasapi. Janiw kunasa utjkaniti, wali jach'a, uka jach'a televisoranaka, uka tuqikiw, ukanaksa taqi kunaxa prepart'asikiyätxa. Uka Trópico uksarux sarakpi, ukat evangelistax sarakitupï nayarux. Khä hermano jilata Livio jupamp conectasisma, naya uka númeron churam sasapi sarakta. Ukatxa arumaxa sarakta, ukatpi reunión zonal ukhar 10 de la noche jawstha, 11 arumaxanapi, ukhaw jawstha. Ukatpi nayaxa sarakta. Jutapxaw sasapi jupaxa. Ukat wali k'uchipi nax jikxatasirikiyätxa. Ukat nanakaxa, khaysa campamenton jupanakaxa, ukan wal q'uchuntapxarakïna ukaxa, uksarapxarakpi. Ukatpi, uka grupo jutañapax sasapi, ukham nanakaxa amtapxarakiyätxa. Janir nanakaxa kunsa parlapkayät jupanakampipi, nan chuymanakaxa utjäna ukax. Ukat naxa ukanakamp parlayätxa, ukatpi jilata Livio jupaxa sapxarakitxa, ukat ni nayaxa. Ukat wali k'uchipinax jikxatasirikiyätxa. Ukatpi jilïr jilaqax sirikitu. Ukatpi. Ukat nayax janipï mantañ purirkayäti uka k'uchisiñxa chuymaxan. La Pazat jutan uka k'uchur jilatanakaw purininax sis. Ukatpi, ukat nayaxa, esposaxar awisañ munarakiyätpi, kunjam k'uchiwis utjän chuymaxan uka. Jupax janipi contestankiti, ukat ya, qhipaxar alwaxa, juparaxistu. Ukata. Ukhama, ukatpi evangelistaxa. Ukatpi situxa, nayaruxa. Akax, janiw virtual uksata qhanit jan ukasti, juntachasxañäni mä tantachäwi utjan akan. Ay, ukhampi nayaruxa sarakitu, ukatpi naya. Janiw na jukxa awiskti jilanakaxar. Khaysa kut'axta, kut evangelistampi parlt'apirak diácono ukham. Ukham chiqpachapunipachati, ukhampi nax sikt'arakta. Ukatpi nanakaxa. Ukatpi Dios Tataxa, ukham irnaqataynaxa, aka juntachasawixan, ukhamata nayaxa wal yuspagararakta, aka Isaías libro 41 y 13 t'aqa ukhata nayraqatara. Naya juman Tatitu Diosamaw, jumarux amparat wayxarasma. Irparaksma, nayaw sarasta jan axsaramti, nayaw yanapaskäma sipi. Dios Tataru confiasapi taqi aka kunanakaxa, wali sum mistsurakiya. Ukat naxa wali k'uchisisay qhatastha, Dios Tatampi, khititi chiqpacha Dios Tataru, Dios Tataxa chiqpachaw irnaqi. Ukat nanakax uñjapti, kunjam Dios Tataxa irnaqixa ukham. Kunayman jan walt'äwinakxa, wali jach'aru tukuna. Ukata, taqi akanakawa pasana. Ukat wali jiwaki qhatasina. Ukat pastor jikawatiri, pastor Andrés jupaxa wali sarakitunapi. Ukaspawa, ¿no? Ukha, nayaxa jumanakar arxat'imanapxsma, yuspagara. Aski urukïpan, jilanaka, awatiri ukhamaraki, nayaxa Dios Tataru yuspagararakta, mä urumpi jupaxa churarakstu jiwasanakaru, mä alwampi, mä urumpi ist'arsna nayranaksa. Sapürunjama. Ukata nayaxa wal Diosaru yuspagartha. Ukata, y aka bendicionanakapatsa ukhamaraki yuspagartha nayaxa. Ukata, kunawsatixa nayaxa, aka wawaxa yurkän ukhaxa, wali llakita jikxatasiyäta. Janiw chuymapaxa función qhanti sapxitupi. Ukatpi Dios Tata, juman amparumaru chursma aka wawa sas, aka wawxa sas, jumaw akxa salvasma sas. Jumakiw taqi akanakxa walaychasma sas. Naxa wawaxampiw jakañ munta sapxarakta. Ukatpi, ukata, ukakiw nana p'iqixan utjana. Kunawsatixa uka tuqita mistkän ukxa. Dios Tataru yuspagartha. Taqi akhama Dios Tataw irnaqatayna. Ukatxa aka juntachasiñatakixa uka pachparaki. Dios Tatarukiw naxa yuspagaristha. Aka awatiri juparusa, taqi, ¿cómo se? Ukata taqi jilanaka kullakanakaruxa ukhamarak apachparaki. Taqi wali jiwakiwa akaxa mistsuraki. Janiw naxa akham amuykayäti, akham mistsuspa ukhama. Ukata Dios Tatarukiw nax yuspagarista wali aka taqi kunanaka mistki ukata. Naxa wali k'uchi qhatasiyätha. Taqi aka jilanakaxaru, aka esposoxan familianakaparus kupachparaki. Janiw naxa akham uñjañ purkayäti. Naxa taqiniw jupanakaxa katuqani juman arunakämasas. Naxa ukhama chuymaxan naxa wal yuspagarasiyätha. Amuyuxaxa mayjanapi kunawsatix naxa irnaqisartxa, aka lechexa waljapi mistsunaxa, ukat nayaxa sarakiyät, ukat kunjam nayaxa mistxaxa sas. Naxa kunjams Dios Tatawa akanaka irnaqatayna. Janiw kunaxa, kunasa paskarakïnti jan walinakas. Kunatsa akham akanakax paspachas sapi. Taqi kunas waliskixa sas. Ukat naxa uñjiristxa Diosaxa, ukham, ukanakatsa ukhamraki irnaqäna. Naxa kunjam nayaxa wali llakk'atapi qhatasiyätxa. Aka vestidonakaxa q'añuchasirakiniwa sas. Ukat nayaxa Dios Tata jumakiw taqi kuna akanaksa irnaqäta sas Dios Tatarukiw nayaxa sarakiyäta. Ukat masüru uñjayätxa, taqi akanakaw pasarakitayna, janiw kunasa utjkänti. Ukat wali Dios Tataru yuspagarayätxa naya. Yuspagara, gracias papá, sas ukham naya. Kunawsatixa naxa khaysa hotel ukharu purxayät ukaxa. Ukata nayax, ukata nayaxa wali yuspagarayätha ukhamanaka. Ukata ukhamaraki, ¿no? Wawaxaxa jacharaki na manq'ata utjat. Ukat naxa Dios Tataru wali yuspagarata. Ukak naxa sañ munapxarakiyäsma jumanakaru. Ukaki naxa yuspagara, jilanaka. Gracias. Dios como prepara muchas maravillas en nuestras vidas, ¿no es así, hermanos? Sí, también matrimonio de hermano Raúl. Dios también está feliz, contento, porque ellos también serán siervos de Dios para anunciar este evangelio. Amén. Continuamos con el programa. Antes de oír la palabra de Dios, también Grupo Canto de Esperanza, que nos visita desde la Iglesia de La Paz. Ellos especialmente van a deleitarnos con dos presentaciones, dos especiales. Adelante, por favor. Vamos a recibir con aplausos, por favor. Muy buenos días, hermanos. Es para nosotros un día muy especial, ¿no? Ayer estuvimos en la boda de hermano Raúl, hermana Norma. Dios bendiga sus vidas, hermanos. Gracias por invitarnos. Hoy tenemos que retornar y nos vamos cargados de mucha bendición. Muchas gracias, hermanos de Cochabamba. Estaremos en la próxima para otra boda. Gracias. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Y cansado estás, Jesús te sostendrá. Jesús te sostendrá. problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Piensa que alguna vez en un lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Cansado está, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado está, Jesús te sostendrá. Muchas gracias, hermanos de Cochabamba. Un saludo muy especial de los hermanos de La Paz también. Les quedamos muy agradecidos. Aplausos, por favor, muchas gracias. Qué bendición oír las alabanzas también. Por la gracia de Dios, así ellos permitieron. Dios trajo a ellos. Amén, hermanas. Sí. Por eso participen siempre en cada actividad. Amén. Sí, por el tiempo, por el tiempo. Tenían que llegar temprano. Bien, vamos a continuar. Ahora también tenemos ya el mensaje preparado por el siervo de Dios. Vamos a invitar al pastor Andrés. Aski urukïpan jilanaka kullakanaka. Jumanakaxa colerata jikxatasxapxaraktaxa, ni arumpxaptat. Nayaruxa asxarxarakitu akhama. Asxararakpi akhamanaka arumakatañ. Ukatsaxa, aka pachanak, pä pachanaka naxa parlaraki Diosan arunakap. Jichha arumaxa utjarakipi khaysa Chile markata pastor Juan Kim jupawa parlt'asinkarakin. Sarxapxit niracharapkixa. Aruma, jichha arumampi jupanakaxa q'uchunt'apxaspa sas. Mä jisk'a concierto lurt'araksna jichha aruman. Walispati janicha. Walispati, jichha arumanxa ist'arakiñäni mayampi. Jichha alwaxa maya, primero, San Mateo libro thaqt'asipxam jilanaka. 18 jaljata. 18 jaljata. 21 t'aqata ukhata nayraqataru. Jikxatatati taqini. Ukapachaw Pedro sarasitayna Jesusarux jiskt'äna: Tata, kuñapachatix jilanakaxa wal saluritkan ukaxa, ¿qawqha kutis nayaxa uka juchapatxa perdonäxa? ¿Paqallq kutmat? Jesusax sarakïna: Janiw paqallq kuti Kutisiskamati, jan ukasti 77 kuti, sis Dios säna. Diosan reinopax kunjamtixa mä tix jakt'apiñ muni sirvirinakapampi, ukampis sasawa kunapachatix jakt'apiña qalltkäna, ukkhaxa mayniw walja millonanak manuniruw irpäni. Uka sirviristi janiw kunampis phuqhirjamäkänti. Reyix ukxarux siwa, warmipampach, wawanakapampach, taqi kunakapampach esclavot aljantatapan, ukhamat uka manupax phuqatañapataki, sasa. Ukapachaw sirvirix qillqt'asisin uka reyin nayraqataparux achikt'asi: Tata, mä juk'a suyt'äkita, nayasti paxarakïmawa, sasa. Reyisti ukham achikt'apanxa khuyapt'ayasinwa, taqi uka manupxa perdonanwa, jupasti sarawayxänwa. Uka manut perdonayasir sirvirisisti ukat sarxasinxa jikxatarakïnwa. Yaqha sirvir masiparu ukatsti manurakitaynawa mä qawqha qullqi kunat katusinwa juparux, niya jiwayirixam saraki, pajit manükistas uka, sasa. Uka sirviri masipasti pamparu killt'asi ukat achikt'asirakïna: Tata, mä juk'a suyt'äkita, nayasti paxakïmawa, sasa. Ukampisa maynix janiw munkänti, ukatwa carcelaru llawintayi juparakaru ukhama. 25 ukhakamawa ullartana. Ukat aka mä juntachäwi utjäna. Kunaratati naxa akar purinta ukhata wali manq't'asitapi naxa jikxatasirakta. Uka pique macho sata mä plata manq'asiñaxa, uka uñt'aptati jumanakaxa. Uka mä platopi, mä manq'asiñ plato ukaxa. Wali suma aka Cochabamba marka. Naxa pä platopi manq'antarakta. Arumaxa, mayampi, janiw naxa kawkharus uka mantpacha sasapi naxa sarakta. Aka jiwas jaqixa ukhamätanpi. Ukata akankasaxa, aka jila evangelista Rubén sataxa, esposapampi ukhamarakipi, ukatpi jupanakax akan jakañ munataynaxa. Ukhama wali suma manq't'asita, aka nanakaxa wali lik'intxapxarakiristxa aka Cochabamba markan. Ukata naxa wal yuspagaratxa. Salwanxa ukhamaraki ist'araktxa. Walja jilanakatitin sasa. Ukhampi naxa amuyarakta. Aka kullaka Norma jupanxa ukhamaraki walja kullakanak jilanakanitin sasa. Wali kusasa misturakixa ist'asaxa chamanti kunjamsa testimoniopaxa ukhaxa. Dios Tataxa taqikanak yanapatayna. Dios Tataxa wali jupana munasiñapa uñist'ayasa. Ukhama wali jach'a munasiñapa. Ukhamaxaya. Masüru jumanakax taqiniki akankapxarakiyäta, manq't'asiptati. Wali suma jikxatatarak ukhama. Wali junt'urakïna masürux. Dios Tataxa ukhamaraki awasiru apayani aka tuqirux. Ukata mayampi aka taqi akanakpi Dios Tatax wakichxatayna. Ukhama aka casaraski uka. Ukat nax uñjarakiristi chhalwax kunjams qallta. Ukhamatpi. Chhalwaxa parlt'araktanpi. Aka San Mateo 10, 38 ukhata. 21 nayraqataru. Qawqha kutis nayaxa juparu perdoniñaxaxa, jilaxaruxa sapi. Jupaxa. Qawqha kutis jupaxa perdoniñapänaxa. 7 kutiki jupaxa perdoniñ munäna. 7 kutiki jupaxa perdoniñ munäna. Sapa jaqipi jakasta uñti uynix. Jichhalwaxa, yaqhipaxa, ukati, pay kuti, kimsa kuti, pusi kuti, aka Pedrotakixa qawqha kutisa, qawqhakitayansa, 7 kutiki jupaxa perdonañ munäna. Ukatpi Jesucristoxa sarakïnax. 49 ukhati jupaxa perdonañapäna. Jesucristotakixa janiw utjkiti mä tukuyäwi perdonañataki, jan ukasti mayak perdoni q'ala juchanakapa. Aka Pedroxa, 7 kutiki jupaxa perdonaña. 8-xaspasti, jan walikiw mistxaspa. Coleraña, ukhamanakakiw chuymapat mistxaspa. Mä seminaristapi Coreata purt'asinkta ukhaxa, mä jilatapi arst'anta, misionero, jumaxa nara visit'ita utaxaru sapasista. Ukataxa Diosan arunakap ist'añ munta. Kunjamat jupaxa nar uñt'itu, Diosan arunakapax ist'añ muni sas. Nayaxa sarapi kawkhan suma jakta sas. Nayaxa awisamaw kawkhanti jakta ukxa sas. Ukatxa, janiw ukhaxa utjkänti, aka WhatsAppsta. Janiw kunasa utjkänti. Jupaxa sikt'asakipï sarañaxa. Jumaxa katuqtati taqpachak. Ukayampis arsxanti. Ukati nanakaxa ukhampi sarapxi, janiw sum uñjapkatapa, janiw uñjapkarak. Mä pachapasxäna ukatxa sarasipkakpi. Jumaxa uñt'itati, jan jumax llakisimti nax uñjta. Mä pachapasxi. Uka jilatax sitapi 30 pachanakakiwa sasa. Ukat mä pachapasxäna. Faltaskakiw, jikxatañäniwa sasapi. Kunaratas jikxatañäni sasa. Mä pachapas, pä pacha ukat jikxatata sasa, nayaxa colerasiñaw mistxituna. Ukatpi, janiw naxa coleriktu. Ukatpi uka jilax situpi, suyt'am, jikxatataw situpi. Ukat nayara. Kunaratas jikxatañäni, manq'ataw utjitu. Kunara Jumaxa sikt'anim, ukhar, ukhar sikt'anim, nayaxa wali colerasiyäta. Janiw naxa ukhamakayäta, janiw naxa arnaqasirikti, k'achatak nax parlasiriyäta. Ukat uka jilax siskakitupi, janiw nayara. Janiw jumaxa, no, jañ munxayäta uka jilaru. Jumaxa sita. Janiw. Jumaxa, thaqhaskakim, jikxatatawa sasapitu. Wali colerataw nax jikxatasiyäta. Kunats uk paltan. Aka Jesucristotax qawqha kutis Jesucristox perdonaspa. Janiw ukhamäkiti. Jesucristoxa, janiw jupatak utjkiti mä tukuy. Kamsañ sukax muni. Janiw utjkiti tukuyaxa, mä jupaxa. Aka Pedron chuymapaxa juk'akipi jupan perdeñapax. Mä kutixa khaysa mä jilatapi nayaruxa sarakitux. Na jumaru sikt'asiñ munsma sitapi. Ukatpi Pedrox sarakinax. Ukax naya jilaxaxa na tuqi juch luraspax qawqha kutis naxa perdoniristxa. Jan perdonkaspa ukaxa, kunaspas saspas. Ukxa jumanakaxa amuyaptati, jan aka jilaxa perdonkaspa ukaxa. Kunaspas saspaxa. Jan jumaxa perdonkasmaxa. Uka pastora, uka awatirixa inasa. Na jan perdonkirist ukaxa. Jumanakax jan perdonapksta yaqha jilanakamarux kunaspas saspax. Janiw ukxa amuykanti. Aka Pedro paqallqu kutikipi perdonay munana, Jesucristo janiw ukhamäkiti. Aka perdonay ukaxa qawqha kutisa uk jumanakax amuyaptati, nixaya. Chacha warmix nuwasiptat, ni jumanakax nuwasiptax. Nuwasiptaxaya. Yaqhipaxa sin nuwasiraki. Kunasati nuwasxapta ukaxa, jumanakax facilakti perdont'apta. Jilanakpurax ukapachparaki, aka iglesia manqhin ukapachparaki. Jumanakax facilakti perdonapxasma. Pedroxa sikt'anax. Qawqha kutis jumaxa perdont'asma. Jan perdonkasma ukaxa kamachaspas, kunaspas saspax. Thaqt'asiñani, pachpa Mateo, pachpa Mateo 12 jaljata. 12, 31 t'aqata, nayraqata. Jikxatatati, San Mateo 12 jaljata, 31 nayraqata. Taqi juchanakapasa perdonataniwa, taqi jan wali arsutanakapasa, ukampis qullan ajayu contra jan walinak parlchi ukaxa janiw perdonatäkaniti. Aka arunakapanx mistsupi. Taqi jan wali luratanakapaxa, jupaxa perdonataniwa siwa. Jesucristoxa aka uraqir jutkän ukaxa. Ch'akkatapxix cruzarux. Jesucristoxa ukan jiwasa, ukan jiwasaxa, ukanpi q'al juchanakax apasxänxa. Jumanakaxa ukham ist'apxaraktati, kunawsatixa Jesucristo jiwkäna cruzanxa, taqi juchanakaspi ukha apasxäna. Aka Romanos uka pachpanxa parlarakipi, parlarakipi. Aka juchanakasaxa, Diosar taqi akanaka parlasa. Janiw jupaxa ukhama q'umachaskaspa jan ukasti, mayniw jiwañapa aka juchanakas layku. Aka Diosar arnaqasisa, ukham juchanakas apaspa. Janiw ukhamäkiti. Aka arunakapanxa janiw ukham parlkiti. Jan ukasti, aka juchanakasat pagañatakix kunäñapasa, jiwataw utjañapa. Ukatpi Jesucristoxa jutänax, jiwasanak layku jiwiri. Jesucristo jutkän ukhaxa, ukata q'ala juchanakasa q'umachäna. Ukata jiwasanakaxa jan wali jaqinakatan. Ukat nayraqatarusa, aka juk'amp nayraqatarusa, inas k'aristan. Jesucristo kunawsati jiwxäna k'usan ch'akatataxa, ukapi q'ala juchanakasa apasxäna. Ukatpi aka arunakapanx six. Taqi juchanakasa, jan wal lurawinaka, ukanakax perdonataxitni, q'ala ukanakaxa perdonataxitni. Ukatpi Pedrox sikt'arakïna. Khititi jan wali nayatak, jan wali lurkitu. Qawqha kutis nayaxa juparuxa perdona. Jupaxa perdonaspat, nit perdonkaspaxa. Ukanakampach Jesucristoxa apasxi. Taqpach uka juchanakasampach apasxi. Jesucristo tuqi jiwasanakaxa q'umäxtanxa. Ukuna aka khunja manq'u, ukhampi, ukatpi sapxsmaxa jaqinakaruxa taqi juchanakamapas perdonataniwa, taqi jan wali arsutanakapas. Ukampis qullan ajayu contra jan walinak parlichi uka jani perdonatäkaniti, ukhampi. Kunsan perdonkaspax Dios Tataxa, khititi Dios contra parlki, uka espíritu contra parlki, jupanakaw jan perdonakaspa. Kunats ukhan jupaxa perdonkaspa. Uka Diosan arunaka maysar apachatap laykupi maysaru jupanakaxa katuqapxaspa t'aqhisiwi. Taqpach juchanakaw perdonaxa. Uka layku jupanakaxa infierno sarapxani. Hebreos libro thaqt'asipxam. Hebreos libro thaqt'asipxam. 10 jaljata. Hebreos 10 jaljata, 29 ukhata, t'aqhata. Taqiniti qhatapta. Ukhamax kunja jach'a mutuñsa katuqañapani khitinakatix Diosan yuqaparu ukhamarak wilaparus jich'a jikxatapxi munasir Diosan ajayuparus jisk'achapxi ukanakaxa, ukha wilaw arsutäwi chiqa tukuyixi. Ukampirakiw jupanakaxa Diosatak yaqhachatapxi. Jesucristo tuqiw jiwasanakaxa q'ala q'umachatäxtanna. Q'um jupaxa tukuyxtu. Aski jaqi. Kunat jiwasaxa pasirak parltan. Ichha nayraqataru k'arisna, jan walinak lursna. Ukanakampach Dios Tataxa apasxi. Jesucriston wilap tuqiw q'ala jupaxa q'umachxstu. Jesucristo q'al apasxi jiwasan juchanakas. Uka jan wali espíritu contra parlki ukaxa, uka contra jupaxa mantani infierno. Aka Hebreos 10 jaljata 29 t'aqata nayraqataru. Khitis uka katuqani uka mutuyäwi. Khititi takiskani Diosana yuqaparu, wilaparu, ukanakawa, ukanakaw uka mutuñäwi katuqani. Uka Jesucriston uka q'al juchanakas apasxi uka, ukanaka. Aka Jesucriston wilapa tuqi jiwasanakaru q'umachxstu q'ala. Ukanxa, uka Jesucristonxa, janiw nayan juchanakaxa apasxaspati. Inas suma jiwasksta, nayaxa, nax k'arisiskaktwa, nayaxa, kunjamatsa nayaxa q'umaxta, janiw Jesucriston wilapaxa walikiti nataki. Ukatxa, ukhampi, janiw ch'amanïkiti nan juchanakax q'umachañataki. Ukatpi walja jaqinakaxa amuyapxarakixa. Inasa, jupanakaxa iyaw sap, Dios Tataru sapchi. Jupanakax ofrendasipxi, jupanakaxa ch'amapampiw Diosaru makatañ munapxi. Khitis uk katuqanixa. Khititixa takisipki Diosana yuqapan wilanakapa uka. Ukata, nayaru wakt'itu, mutuyañaxa nayaw jupanakarux kutt'ayaskäxa, ukatxa sarakiwa, sasa. Inasa pasxi ukanaka, jan ukasti ichhaxa jakäskta uka. Uka nayaxa, nayawa ukanaka walichañaxaxa sas. Nayaxa ukanaka. Uka jan mutuyäwinaka katuqani, khitinakatixa Diosan janiwa nan juchanakaxa q'umachkaspati. Ukata. Khititi Diosana Espiritupa contra parlapki ukanaka. Kunasa maysaru apawchap. Jesucriston wilapa maysaru apawchap. Jesucriston. Nayan Jesucristo q'ala juchanakaxa q'umachxitu. Ukatpi jupanakaxa mantanixa infiernorux. Nayaxa janiwa perdonkti. Jilanakaxa juch lurapkitu ukanakaxa janiw nax perdonkti. Kunas pasaspaxa. Nayaruxa jilaxaxa wal sufritu. Kunjams jupax amuyasix. Wali kulirapi chuymapanti. Janiw nax uñjañ munkti. Ukhama nayaruxa kunjams manq'ata utjaytu. Pä kimsa pachanakapi uksa aksa sarnaqapta. Janiw naxa jikxatapkti. Ichha anchitkama. Ukatxa nayax jan walïta jumaxa sasa. Jumaxa uküruw jiwtaxa sasa pisa. Chuymaxanpi utjan, wali kulirañaw utjan. Kunat jan chiqpach parlpacha. Ña jikxatataw, ña mask'amp jikxatataw. Uksa aksa sarnaqasaki nanakaxa sarasipkayät. Kunasatix jan perdonki ukhaxa, ukapi pasix. Ukaw jumanakaxa amuyt'apxasmati. Kunasatix jan naxa perdonkirist ukhaxa, nayaruxa kunasa paspas. Ukhati Diosan taripa katuqani. Ukhati infierno sarani. Kunas pasani. Kunjamsa aka Mateo libron parlixa. Taqi juchanaka sasi. Jan walinaka. Taqi ukanakawa q'umachtaxi sipi. Ukhamaxaya. Janiw kunasa. Janiw ukanakata Diosan taripa katuqkaniti. Jan ukasti Jesucristo q'al juchanakasa pasxi. Kunats pasi. Kunasatix chuymasanxa utki. Jan walinaka, kulirasiñanaka. Uka thaqtañan. Mateo libro pachpa, 7 jaljata. Taqtasiktati. Jumanaka jan uka, aka arunakapa taqtasixa janiw khitis ikkaniti. Yaqhiparux ikikipi purxapxaraktama. Mä t'aqata nayraqatana. Jaqi masimarux jan juchañchapxamti, Diosax jan jumanakar juchañchañapataki, kunjamti jumanakax jaqi masimarux juchañchapxarakta ukhamarjamaw Diosax jumanakarux juchañchapxaraktam. Kunjamtix jumanakarux jaqinakar lurapkta ukhamarakwa jumanakarux Diosax lurapxätam. Kunjamarak jumasti pilaman nayrapan mä jisk'a q'añu utjkatapxa uñch'uktasti, ukatsti jumax janiraki amuykstasti, mä jach'a turu lawaw nayramankaski ukxa. Jan ukax kunjamsi jumax jilamarux sasxsma, suyt'am, nayaw juman nayramat uka jisk'a q'añu apsuma sasaxa. Kunawsatix juma junch'uktaxa, mä qhaqiruxa, walt luraskta. Kunaratus juma junch'uk ukhum ista. Kunawsatix jan wal lurkta, ukha juma junch'uktaxa. Ukatpi jumaxa ista. Maynitix ukhum junch'ukchixa, ukapachpa juchraki jupaxa luraski. Nayrapanxa kuna utjisa, mä jisk'a q'añu utjisiwa. Khitinakatix jan camponakana yurïkta, jumanakax janiw uñt'apktati, ¿no ve? Kunawsatixa arroz apthapktan ukaxa, kunasa nayraman mantixa, uka nayrapanxa kunasa utjaspaxa, kunjamsa uka nayrapantaspa. Nayrapanxa utjipi, mä q'añu utjisipi. Kunjamsa jupaxa amuyaspaxa. Jan wali p'iqataspaxa. Ratuki jupaxa apsuñ muni. Ratuki jupaxa q'añu apsuñ muni. Nayaxa, uka esposaxan uka pachparakipi. Ratukipi apsuñ muntx nayaxa ukanaka. Ratuki apsuñ munapxi, ukata nuwasipxixa. Ratuki. Kay jariqasim janiwa sasapi maynix saraki. Ukata nuwasipxi. Ukana sutichasiñ utji. Ukapi jan walinaka khitina, jiwasa jilanakasan, khitiskpasa, jilasaskpasa, esposaskpasa. Uka q'añupi janiw nayaru wali jikxatasikituti, jan ukas, jan walikiwa jikxatasikitu. Khitisa uka apsuspa, uka q'añu, nayrapat apsuspa. Uñxatañani. Khitisa uka apsuspa. Kimsa t'aqata. Kunjamarak jumasti jilaman nayrapan mä jisk'a q'añun utjatapa uñch'uktasti, ukatsti jumax janiraki amuyasktati mä jach'a thuru lawaw nayramankaski, uka, jan ukax kunjamsa jumax jilamarux sasma. Suyt'am, nayaw juman nayramat uka jisk'a q'añu apsuma sasaxa. Juman nayramanxa mä thuru lawa utjaskipanxa, k'ari chuyman jaqit nayranaka uka thuru lawa nayramankaski uka apsusi. Janiw ukaxa chiqäkiti. Uka nayraxanx kunas utjix. Aka awatirinxa, kunaymana uñjasi. Kunat jan ukham walipacha sas. Kunjamat uka parlpacha. Wali qhulu chuymap munchi. Nayraxan kunasa utpachax. Uka thuru lawati utji. Uka apsusma ukhaxa kamachaspas. Jalaqtxaspaxa. Wali jach'a lawachxa. Uka yaqha jilanaka uñjasaxa. Janiwa chiqäkiti. Ukapi aka arunakapa uñjatasaxa. Nayraqatxa uka nayramata apsum, uka thuru lawa. Ukatxa, ukat uñjataxa. Ukat uñjataxa sipi. Ukhamti arunakan qillqataski. Uka thuru lawanaka apsuta nayramatxa ukhaw uñjataxa sipi. Jumaxa jan walt uñjaspan, walt uñjaspan. Kunasati jumaxa nayramata uka thuru lawa apsusisma ukha. Uka nayramankaski thuru lawa, uka primer apsusiñamapi, ukat jumaxa yaqha aru yaqhampi thaqtañani. San Mateo ukar kutt'añani. 18 jaljata. Jesucristoxa ukampi sañ munani. Pedroru yatiñ munani, mä chuymaninäpaxa. Paqallqu kutikiw naxa perdonaristxa sasapi sani. Jupanxa mä juk'a jach'a chuymanïkaspas ukhamampi amuyasispa. Kamsañs uka munixa. Jupaxa puedepi, jupaxa perdonañ munana. Jupan uka kasta perdonawiñapa utjipi jupanxa. Jesucristoxa uñist'ayañpi munänxa Pedrorux uka arsuwinakampix. Mä jaqipi wali manunanax utjänxa. 10000 ukha quriru ukharjamaw jupaxa manuna. Juk'akiti ukay waljach. Walja manutaynapi. Mä jilata uka pachparakipi. Uka jilataxa, jupaxa 10 kilunaka ukpi jupaxa apsuñ munix. Nayaxa Diosan thakipan sarañtañ munta. Kunatsa 10 kiluk naxa apsuñ munta qurinakxa sasapisa. Dios Tatax uk churitaspa sasapisitayna. Ukat mä talento sasa uka qillqataki ukhaxa waljapi kustarakixa. Jupaxa walja manurakitaynapi, walja manunak. Ukatpi uka dueñopaxa purinisaxa, kutt'ayataspati, janich kutt'ayakaspaxa. Ukata nayaxa taqi kunakxa kutt'ayxawa sasapistayna. Ukata, uka dueñoxa sänapi. Ukat jupaxa uka manunakpi q'al perdonarakïna. Kunawsatixa perdonxäna uka manunakxa, wali k'uchipi jupaxa jikxatasirakïna. Wali k'uchiki jikxatasïna, wal Dios Tataru yuspagarana. Ukata inasa jachïna kusisiñata. Ukata, uka jaqi mistunisaxa, ukata, qawqha jupas manunxa, qawqha manun sisa. 100 denario sata qullqi ukhapi manuntayna. Aka qawqhans, qawqhs pagapxix mä albañil irnaqiriruxa, 100 ukhati, mä uru. Mä denario sata ukaxa mä uru irnaqtawipakaspas ukharpi jupaxa, qawqha qullqirus ukax tukuspaxa. 100 qullqixa, 100 urunakaruraki. Qawqha kimsa phaxsinakarjamaraki mistuspa. Kimsa phaxsinakar trabajasaxa, irnaqasa ukan qawqharusa mistuspa. Ukha amuyt'aptati jumanakaxa, jilanaka. Uk kimsa phaxsinaka irnaqasaxa jumanaka jupanakax kutt'ayxaspa. Jilatax kamsanas, jani jupaxa perdonkänti. 20, 90 ukhata. Ukat sirvir masipasti pamparu killt'asisa ukata achikt'asirakïna. Tata, mä juk'a suyt'akita nayasti pajakimawa sasa. Janiw ukaxa perdonkänti. Jan ukasti taripäwiru apantarakïna. Jichha alwanxa ukha, jumanaka ukha taksta thaqt'asa naxa uka pachparaki. Kunsa naxa ukpi, kuns parlt'iristxa. Ukawj naxa jumanakampi parlt'asiñ munaraki. Kunawsatixa, jan perdonki ukaxa, aka Diosan arunakaparjamxa, Jesucristo q'ala juchanakasa apasxäna. Ukata aka iglesia taypinxa, jiwasanak tuqinxa inasa sutichasipchi, tuqisipchi. Kunjamti jiwasanakaxa qhispiyañ katuqkistanxa, aka juchanakasanxa, kunastixa, jist'antatapiw uñjasix, colerasiñaw utji. Ukaw chuymasan utji, ukaw jiwasan chuymasan. Uka chuymas laykuxa, ukat maysaru saraqtañ muni. Sapa kuti ukhama mistu, uka kasta chuymani, uka jiwasana. Aka San Juan libronxa kamsas parlaskarakix, ukanxa mistuskarakipï, Judas Iscariote mistu. Kunjamsa Jesucristor alxataspa ukhampi, ukat Judas Iscariotex uk katuqasaxa, uka munañ katuqasaxa, ukatpi chuymapanxa imataynax. Jupati arsuspänxa, saspänxa, nayax akham chuymanïtwa. Ukat uka jilanakapaxa, discipulonakapaxa, jupanakaw juparux saspänapï. Janiw jumankiti. Uka chuymax khitinkis ukhamax supayankiwa sas. Uka supayaw uskutayna chuymaparu sipï. Uka chuymaparu sipï. Uka San Juan libros ukana, ukham parlaskaraki. Jesucristopi qhanänax. Janiw Jesucriston utjkiti ch'amakaxa. Jiwasan jakawisansti, supayaxa ukapachrakip jiwasanakaruxa engañjistu. Ch'amakaw mantistu. Uka ch'amak mantaypanxa kunawsati jiwasan utjkistuxa, jan walinak lurtan ukha. Uka Pedro pachparakipi kunjamti sikt'käna ukhama. Khititi nayaruxa sutichjitaspa jan wal lurkitaspa ukaruxa, jan waliw nan chuymax jan utji. Ukapi ch'amakax, ukaxa ch'amakax gustiti Dios Tatar janicha. Ukax gustita, janiw ukaxa gustkiti Dios Tatar. Ukat kunaspasi, ukapi imasix. Janipi, janiw arskiti, janiw kunsa arskiti. Chuymaparukiw imasi. Rey Davidanxa uka pachparakipï mistu. Rey Davidax mistunax, ukatpi misturakinax. Techuru makatasaxa, ukat uñjasaxa. Mä warmiw jarisiskäna sipï. Urías chachan esposapaw jarisiskäna, jupaxa ukpi uñjasax. Ukatpi jawsarakïna, ukapi ikintapxarakïna, jan wali luräna. Ukata mä qawqhanaka uka rey Davidaruxa sarakïna, nayaxa usur jaqïxtwa sapï sarakïna. Janiw jupaxa imantañ munkänti. Ukham jan wal luräna, kunjams na ukham, na jan walïtwa. Jupakipi uka askichañ munäna, jupa pachpa askichañ munäna. Ukatxa jawsarakïnapï, Urías chacharup jawsarakïna. Jupaxa nuwasiskarakïna, ukata, ukatpï sarakïna. Urías, jumaxa wali suma soldadota, Diosan nayraqataxa, jumaxa wali suma akhama jakasktaxa. Nayaxa jumaruxa mä premio churañ munsma sasa sarakïna. Ukat jichhaxa jumaxa ikintam esposamampi sasapï sarakïna. Kunawsati uka Uriaxa kutt'anïna ukaxa, janiw kutt'ankänti. Jupaxa qhipaxar alwaxa suyarakïna, uka Urías chachaxa, ukan esposapampi ikanaxa, ukata taqiniw juparuxa uñtapxan khitinkaniw sisa sanskwaxa, Urías jupankiw sisa, ukham jupaxa imantañ munäna. Ukham imantañ munäna. Ukat Urías chachaxa, janiw utapar sarkänti. Janiw esposapampixa ikin. Ukat Davidaxa wali llakita jikxatasïna. Janiw ukhamäkaspati sas. Janiw ukhamäkaspati, imantañaspaw akaxa sas. Aka jan walinak lurataxa imantañaspaw sas. Qhipar mantixa, mayampi jawsa, uri achacharu jawsarakinipi. Uka suma. Jupaxa ukana machantasisapï, ukana sarakinxa. Kunawsatix jupanakax umatäxapxäna ukaxa, kunjamsa, kunawsatix servicio umapkta ukaxa, kunjamsa, kunjamas mayni jikxatasixa, nayaxa, nayrax walpi umayätxa, wali k'uchipi jikxatasiyätxa, wali k'uchïkaspas ukham umayasiyätxa. Ukata rey Davidax sänax, esposamamp ikintanim sarakinpi. Uri achachaxa, uka uruxa, janiw sarkänti, kawkhansikïnxa, uka pachpanakïkirakïna. Ukatpï Davidax sänax, kunats jan ikta, jupaxa uka jan wal luratapï imantañ munäna. Janipï ikkänti Urias. Mä carta jupaxa qillqarakïna. Ukat uk churam sasapisa. Ukat, uka carta kunjam qillqatanas. Kunawsatix kuna wasiwinaka utjkänxa, uka Urias. Kamsañs uka munänxa. Uka Urias chachar jiwayxañapï amtarakïna. Urias chachaxa janipï jupaxa confiatkänti. Uka Joab chacharpï churarakïna. Ukapï. Kunatsa Davidaxa jiwayañ Urias ukarupï nayraxar uskunxa. Ukanpï ukata esposan, Urian esposapï apanirakïnxa. Ukata inas uka wawapax jiwxäna ukaxa. Ukata Ukatpï uka wawaxa jiwxarakïna. Kunjamsa aka rey Davidax jupa pachpakipï jiway askichañ munänxa. Jupa pachpa peorapï jan walt'äwinakaxa uñstana. Kunjamatixa chuymasanxa uka ch'amaka iyawstan chuymasanxa, aka jan walinaka colerasiñanaka. Kunawsatix uka ch'amaka mantki chuymasaru ukhaxa. Kunawsatix Jesucristo jiwkänaxa. Jan walinak q'al apasxäna, q'umachxarakïna. Kunawsatixa jakawisanxa uka ch'amaka katuqtan jakawisaru ukhanpï supayaxa irnaqarakix. Uka ch'amakan supayax irnaqi. Kunawsatix mä ch'amaka utki chuymamanxa, nayaxa, jan wal lurtha sas, jupaxa awisañ munäna, niw kumkänti, imantañ munäna. Jan walïna. Jupaxa asxariñap utjäna. Jupa pachpakiw ukanak askichañ munäna. Ukatpï jilanaka. Ukhanpï supayax irnaqawayix. Ukatpï kamsañs uka munixa, sede sañ munix kamsañsa. Ukhanpï nuwasiña, mä campamento utjañapa. Ukapï wali importante. Uka pachparakipï supayaxa janir irnaqkan ukhaxa. Ukapï jiwasanakar engañastu. Ukhanpï munkiti, janiw khitisa arsuñ munkiti, janiw khitis yatiñap munkiti. Naxa jan waliw utji. Ukatpï ukana katxasina. Supayax ukana engañasapï uka campamentopan jan wali, ukatpï supayax q'al tukjix maynit maynikam. Ukana, ukhama, janiw khitis yatkaniti, janiw uk munkänti. Jupaxa, kunakis walixan, jiwayañakiw amtxän. Q'ala ukana, uka Natán. Ukham arsusa, nayrapacha, Dios nayraqatana, Natanax sarakinapï. Jan jumax llakisimti, Dios Tataxa, Dios Tataxa. q'al apasxi sarakinapï. Uñjat'añäni uka hojita, uñjat'añäni. San Mateo 18 jaljata. 33 jaljata nayraqata. Jumax yapt'ayasiñamänwa uka servir masimatxa, kunjämtix nayax jumampi lurkta ukham sasa. 34 t'aqata. Ukapachawa reyix wal colerat'asïna, ukat t'aqhisiyarakïnwa taqi aka manupa pagañamata. Jesusasti akham sänwa: Ukhamarakiw alaxpachankir Awkixax jumanakampix lurarakini, janitix taqi chuyma perdonapkät ukhaxa. Ukata, uka munasiñ katuqarakin, ukata, ukaxa q'ala taqpach aka manunakxa perdonarakïna. Kunawsatixa awatiripampa uka 100 denarios taki ukxa, kunat sumaxa ukhan churkista nayax ukampixa, taqi kunanak lurirista si. Ukata taripäwiru apantarakïna. Aka San Mateo ukhama 12 jaljana ukanxa parlaskarak. Kunjamsa uka thurulawa nayraqata apsusisma ukhaxa. Nayraqataxa na uka thurulawa nayraqata apsuskaxa ukhaw nax uñjirista yaqha jilanakaxaru uñkataña. Ukhamaxaya, ukham qillqataw uka arunakapan. Kamsañcha, mä jaqixa, khititi jalaqtki ukhaxa, khititi jaqnuqaski ukhaxa, kunasatixa uka lawa apsuskani aka utanakat ukhax q'al jaqantasispa. Nanxa, aka jakawixanxa, wali Diosar arkirïtwa. Uñist'ayipï. Kunasatixa qhispiñ katuqki ukhaxa, Dios Tataxa, ukatpi taqi wali Diosar asxart'iri. Yaqhar uñch'ukisaxa kunjamasa yaqha kasta, janiw yanapkiti. Khititi chuymaparu katuqki ukhaxa, kamsañch uka muni, nayax walikisktwa. Walikisk nayaxa. Aka jaqixa, ukhapi uñjaspa. Ukhamaxaya, ukatxa, kunawsatixa, Dios Tatan chuymapax yaqha kastapï. Khititi jalaqtki aka taqpach aka lawanak apsuwaysna aka utatxa q'al jalaqtaspaxa. Yaqhipanakaxa, nan jakawixanxa, janiw kunäkiyansa. Q'al tukjasispa, ratuki tukjasispa. Kunawsatixa, aka uta jalantaspa ukhaxa, janiw kunasa wali yaqhaspati. Yaqhipaxa, aka iglesia taypinxa, ukapachparakipï pasix. Nayax wali suma jaqïtwa, suma diaconotwa, yanaptwa. Kunayman lurtha, sas. Yanapt'asa. Nayax jan walïtwa. Ukat uka jakawipanxa, janiw kunäkänsa. Ukata, aka Samuel libronxa, ukapachparakipï parlaskix. Aka Absalón chachxat parlaskaraki. Uka Absalonaxa tatap contrapi sayt'asirakïna. Tatapa trono aparañ munäna. Mä ukhita uñjat'arakiñäni, aka Samuel libro 15 jaljata. Taqi ukanak pasatatsti, Absalonaxa guerra nuwasiñ mä carrux jikxatarakïna, ukhamaraki caballonakampi, ukatsti mä guardia jupataki 50 jaqinakawa utt'ayarakïna. Alwat sartasinxa taqi thiyaruwa sayt'asïna marka mantañatujaru. Ukatsti taqi khitinakatixa uka chiqaru, ukatsti taqi khitinakatixa uka chiqaru purikipkäna uka tuqiru reyena ch'axwana t'aqxañapataki. Ukhamat chiqa uñjäwi jikxatañataki. Kunjamatsa jisk'atarakinsa jawsasinxa kawki markatsa jutapxta sasa. Ukat jaqinakax nayax Israelan tribunakapankir san ukanakapachatawa. Aka Absalonaxa tatap contraw sayt'asiñ munäna. Ukat ukhana, uka kunjam jupaxa ukham preparaskän, maxa yatawa. Maxa wali suma jaqitawa. Wali suma jaqitawa maxa. Uka Israel markankiri jaqinakatpï jupaxa chuymapa maysaru engañjasa. Jupaxa rey chachañap munarakïna. Ukatpï aka iglesia taypin ukapachparakipï supayax irnaqix. Nan naya jakawixanxa. Jumaxa wali suma jaqitawa, wali suma jaqitawa. Wali suma jaqitawa sas. Yanapt'araktawa. Jumaxa, ukapachpapï juma maynixa arsusix. Yaqha jilar uñjasaxa, uñkatpï, jan walinak uñjta, janich jawalikiti, nayarux. Ukat maynitixa, aka q'ala utanaka jalantaspax, ay ukhama, ay ukhamapï maynix uñjasix. Nayaxa, jan walik lurtha sas. Aka jaqinxa, ukapachparakipï katuqaspax, Diosan chuymap, jichha alwaxa, ukhampi uñjataraktan jichha alwana. 100, 10100 ukha qurpi jupaxa, ukpï jupaxa perdonarakix. Taqpach manunakap jupaxa perdonarakïna. Kunjamsa kimsa phaxsinaka irnaqasa jupaxa kut'ayaspawa, janiw jupaxa perdonañ munkänti. Nayaxa ukxa necesitwa, nayaxa akanak lurañaxawa sas. Ukatpï carcelarupï apantarakïn. Diosan arunakap uñjatasaxa, jumaxa, uka dueñoxa, jumaruxa misericordia churusma. Jumaxa, ukapachparaki, uka katuqasaxa, uka chuyma katuqasaxa, jumaxa ukata perdonarakisma sasa. Uka Diosa, uka dueñon chuyma katuqasaxa jumaxa perdonarakisma sasa. Aka jilanakaspachparu. Ukhampi rey Davidaxa, inasa uka jan walinak lurchïna, jupapachpa chuymapas. Taqi akanaka, ukata, uka chuyma, kunjamsa jupaxa, kunasatixa uka juchanaka, jupapachpakiw q'umachañ munän aka juchanaka. Aka Natán, uka Natanapi taqi akanaka tuqintasapï, ukhapï Dios Tataxa, ukata, aka David chachan jakäwipax yaqha kastarakipï, Mateos libronxa ukha parlaskarakipï. Mateo 1 jalxata. Akanpï mistuskarakix. Ukanpï mistuskarakix, kunjamti genealogía de Jesucristo ukham sasa. Kunawsat rey David ukxata mistki ukaxa. Suxta jalqata. Jan jaqin ukatpi, ukat mistuskarakix. Khititsa ukaxa. Ani ukat. Kamsas akarunakapanx mistuskarakix. Jan wali jaqïkaswas ukham. Ukham jan wal luratapat jupaxa. Ukham lurana. Ukhampi ukham akana qillqataskarakix. Inasa Davidax ukhama, ukhana, kunatsa ukhama, ukapachpa jumaxa. Nayaxa, wali vergüenzpi jikxatasirak, aka arunakapanx ukhamapi qillqataskarakix. Akanxa kamsasa parlaskarakix. Isaí sataski ukaxa rey Davidan awkipänwa. Rey Davidasti Salomonan awkiparaki. Salomonan taykapasti Urías chachan warmipanwa. Ukhampi jupaxa yanapt'arakina. Ukatpi aka rey Davidaxa sapa kuti ak uñxatasaxa sarakinapi. Jupaxa wali, nayax wali suma jaqïtwa, ukhamti jikxataspacha, janiw ukhamakänti. Kunawsati ak uñxataskän ukaxa, jupaxa sanpi, nayaxa akham jan wal jaqïtwa, sasapi. Janiw ukham nax meriskti. Ukhan jakañ janiw nax jan. Kunjamsa, janiw kunäkänsa ukan jakäwipax. Jichha alwanxa, aka San Mateos uka 18 libronxa, inasa walja libronak uñxat'arakstan, chiqapuniw aka jakäwisanxa, pä jaqitxa, mä jaqinxa, Dios Tataw trabaji, nax walikïsktwa. Yaqhipanxa, Davidtan, ukhamapin, nayaxa, janiw kunäktsnaxa, janiw nax kuns ukham Diosan munasiñap katuqañatak nax sirktis. Ukham chuymampixa, ukham Diosan chuymamp katuqasaxa, ukham phakasaxa, Dios Tataxa, ukampi irnaqanix. Ukhampi Dios Tataxa, jichha alwaxa, akhakama Diosan arunakapa uñxat'araktan. Diosar makat'asat ukt'axaña. Dios Tata, jichha alwanxa, ukhama masürux aka jilata Raúl jupaxa, jupanakaw mayachasxarakïna Dios nayraqatan. Kunjamsa Dios Tataxa, jisk'ata taqi akanaka wakichitayna. Dios Tata, janiw ukakïkiti Raúl jilatana, jan ukasti, taqi kunanaku Dios Tataxa yanapt'añ munarakïna. Jichha alwana ukhama arunakam ist'asasti uka taqi aka jaqixa wali manuraräna. Aka jaqixa taqi kunanak aljantasa, wawanakapa, esposapa, ni ukanakampisa jupaxa alcanzañparkänti, jan ukasti q'ala aynacht'ataw jikxatasïna. Jupaxa jakxaspänwa khaysa prisión tuqinak. Ukat ukana wali t'aqhisisa. Dios Tataxa ukapi taqi kunaxa, jupapi taqi kunatsa dueñox. Uka katuqasa, munasiñ katuqasa, ukata jupax jikxatasïna. Ukata 10 denario, janiw uk munkänti. Jupaxa sarakïnapi, nayaxa alarakiristu taqi akanaka. Yanapt'arakiristu taqi aka jakäwinakaxar ukham. Ukhama ukata aka taripäwiru apantarakïn. Kunjamsa ukham jan wal jaqït. Kunjamsa aka luraspa sasa. Nayax kunjamsa nax q'ala perdonaraktxa. Kunjamsa nax aka munasiñanaka churarakirista. Jumaxa ukapachparakiwi. Aka Diosana dueñola, Diosana chuymapa. Ukata, uka munasiña katuqasa. Uka Dios Tatana munasiñapa. Ukhatpi Dios Tata, jichha alwana, Dios Tatax irnaqañ munipi aka jakawisanakan. Taqi aka jan walinaka apawachasa, jiwasana munañasa. Ukata Dios Tatana munasiñapa. Dios Tatapi taqi kunansa yanapaskistan. Aka iglesia taypinsa, aka Cochabamba markansa, ukapachparaki. Mä jach'a tantachawsiñ uta munasiraki. Ukata jumaxa churaña munta taqi suma kusanakataki. Ukata uka jikxatasaxa Cochabamba markana. Mä ukana walja jilanakapi purt'anipxaspa, ukaru purt'anisa Diosan arunakap ist'asa, jupana ukana katuqapxarakin qhispiyasiñ. Jichha alwana wali yuspagaranipxsma, ukhama mayt'asinipxsma Diosana yuqaman sutipxaru ukhamapan. Anchhit urasana akhakama tukt'ayañan. Los hermanos, hoy también como presencial, por eso también hemos traído el caja de alfolí, su ofrenda, su diezmo, toda esta pandemia no deposita, entonces hoy día puede llenar. Para pagar también el salón y otros gastos. Necesitamos cubrir esa parte. Quiero solicitarles a los hermanos. Luego vamos a tener comunión por grupo. Las casadas con la pastora Luz van a tener comunión y los hermanos casados vamos a compartir conmigo y también matrimonio de hermana Rocío. Rocío va a tener comunión con pastor Andrés Lim. Y los jóvenes van a compartir juntos, tanto varones como hermanas, con mi esposa, van a tener comunión. Así vamos a distribuir. En la tarde, después de comunión, no hay almuerzo, se olvidaron de preparar, creo. Entonces van a retornar a sus hogares y en la noche tenemos culto unido con pastor Juan Park. Amén. A las 6 de la tarde tenemos culto unido con pastor Juan Park de, perdón, Juan Kim de Chile. ¿Ya, hermanos? Bien, así vamos a distribuir. Muchas gracias. Terminamos.